Kitaabu 9, baabu 4, ka Mulakhasul Fiqh, ngal dambugal no yewten fii ahkaamil aariyati, fii ɲaawooje luɓal. Qad arrafa al fuqahaa'u, gomɗii joomiraaɓe gannde ɓen anndini, faamini, rahimahumullahu, yo Allahu on yurme ɓe, ɓe faamini en al aariyati, ko wi'etee ko luɓal, bi annaha, wonde ɗum ibaahatun, ko dagii ɗum, naf'u aynin, ko nafoore toɗɗiinde, yubaahu, nde hino dagina, al intifaa'a, naftorgol, bihaa, sabu muuɗum, wa tabqa, heddo, ba'da istifaa'i, ɓaawo hunnugol timmina, al manfa'atu, nafoore nden, li yaruddaha, fii kanko luɓiiɗo on, yo o nattu luɓal ngal, ila maalikiha, faade e jeyɗo ngal on. Fa kharaja, yalti, bi hadha ta'rifi, sabu ngal ɗoo anndinal, ma la yubaahu, kon ko tawata dagotaako non, al intifaa'u bihi, naftorgol ɗum. Fala tahillu, dagotaako kadi i'aratuhu, luɓugol ɗum. Bi ma'ana fa kharaja, yalti, bi hadha ta'rif, sabu ngal anndinal ɗoo, ma la yubaahu, kon ko tawata dagotaako, al intifaa'u bihi, naftorgol ɗum, kon ko tawata dagaaki yo goɗɗo ƴettu naftora, haray kadi fala tahillu, dagotaako i'aratuhu, luɓugol ɗum ɗon kadi goɗɗo. Wa kharaja bihi, yalti e anndinal ngal aydan kadi ma la yumkinu, kon ko newotaako al intifaa'u bihi, naftorgol ɗum, illa ma'a talfi aynihi, so wonaa wondude e perdugol kayre huunde luɓaande nden tun, kal at'imati, wano ɲaametee, wal ashribati, e njaran, ɗon kadi sellataa kadi ka luɓaa ɗum goɗɗo. Masalan, luɓindii ɲiiri maa mi ɲaama ndi, luɓinɗan ndiyan maa mi yara ɗan, haray ɗum ɗon sellataa, parce que nden huunde luɓaande ɗon, anndi ko kayre tigi tigi woni ko halkoytoo, woni ko luttoyta. Ko sellata e luɓal, ko kala huunde nde luɓataa goɗɗo, o yaha o gollira, tawa o artiray nde, hara nde ɗuytaaki, nde ɓeydaaki. Kono a nanay ɓe inna luɓinɗon bikko on. Si mi luɓiima bikko maa on, a golliray ndaha kan, ndaha kan ka luttii ton ka arti, anndi ɗum ɗon wonaa luɓal non. Donc ɗum ɗon ko yo wonu toral maa wona ɲamaande. Ko wi'a wi'i okkan ɲiiri ndin mi ɲaama, maa ɲawlan ɲiiri ndin mi ɲaama. Kono luɓal, ko yaa luɓan miran maa on, mi waɗira mo, mi natta mo, o ɗuytaaki, o ɓeydaaki, ko ɗum wi'etee luɓal. On faami? Wal aariyatu, luɓal non, mashru'atun, ko sar'inaa ɗum, bil kitaabi, ka deftere Allah, wa sunnati, ka sunna Nelaaɗo, wal ijma'i, e ka fottanegol joomiraaɓe gannde ɓen. Qaala ta'ala, wa yamna'una al ma'una, ndaari ɓe no salo luɓugol ko wallitorte, ay al mata', ko kala miran hoy, kala matériel hoy, yata'atahu naasu, ko yimɓe ɓen okkindirta, ko yimɓe ɓen luɓindirta, baynahum, hakkunde maɓɓe. Fa damma, ŋiɲaama, alladhina, ɓen, yamna'unahu, salotooɓe ɗum, salantooɓe ɗum, mimman yuhtaju, immorde e on hatonjinɗo, ila isti'aratihi, faade luɓagol muuɗum. Wa qad istadalla, gomɗii dallinorii, bi hadhihi al ayati al karima, oo ɗoo aaya tedduɗo, man yara, kala yi'uɗo, wujubal i'arati, e waɗɗagol luɓugol. Wa huwa, ɗum, ikhtiyaaru, ko suɓande Shaykhul Islam Ibnu Taymiyata nde o suɓi wonde luɓugol yimɓe ɓen ko ɓe hatonjini kon si hiɗa mari ko huunde waɗɗiinde ma. Ɗum ɗoo ko jeyaa ɗum e ko o suɓi kanko Shaykhuujo rahimahullah. Idaa kaana, si laatike, al maaliku, jeyɗo huunde nden on, ganiyan, ko alɗuɗo. Wasti'aara nabiyyu, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam luɓike farsan puccu li Abi Talha e junngo Aba Talha. Ɓe luɓi puccu ngun, ɓe waɗɗi, ɓe artiri. Wasta'aara sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah on luɓike kadi min Safwana, immorde e Safwana bun Umayya, adra'an, e ko wi'etee kon adra', no wona ko doloke, doloke njandi, ko ɗum wi'etee adra'an. Wa badalul aariya, e funsugol, ko ɗum woni jonnugol, liiberugol, luɓal, lil muhtaaji, wonande hatonjinɗo on, ilayha, faade e huunde luɓeteende nden, qurbatun, ɗum ko ɓattorɗum, bi maana ɗum ko dewal ɓattinayngal ma ka Allah, ko ko ɓattinta kadi siɗɗo maaɗa on e ma. Yunaalu, hino heɓora, biha, sabu mum, alma'iiru, e ko ɗum woni toonuji, toonuji, e afwan, yunaalu, heɓiray, biha, sabu ɗum, alma'iiru, luɓuɗo on, o heɓiray sabu ko o luɓi kon, thawaban, baraaji, jazilan, ɗuuɗuɗi, Li annaha, sabu luɓal ngal, tadkhulu, ngal naatay, fi umumi ta'awuni, hingal naati e denndaangal wallondire ɗen, alal birri, e dow ɗiggere, wat taqwa, e hulgol Allah. Wa yushtaratu, koni tun hino sartinaa, li sihhatil i'arati, fii sellugol luɓal ngal, hino sartinaa ɗon, bi maana condition ji no woodi, arba'atu shurutin, sartiji nayi. Ahaduha, aranun ɗun e majji, ahliyatul ma'ir, ko handugol e ko luɓeteeɗo on, littabarru'i, fii ɗiggugol, dandino, ronkugol bonnugol ko luɓaa kon. Li annal i'aratu, sabu ko luɓetee kon fiiha e muɗum, naw'un, ko noone, minat tabarru'i, immorde e dandinagol fii wota bonu. Fala tasihhu, sellataa, min saghirin, luɓeteeɗo on sellataa nde o wonata paykun kun hellifaaka, wala majnunin, wonaa aaden feetuɗo, wa safihin, e njofoojo. Sellataa ka luɓaa goɗɗo e ɓee ɗoo, sabu ɓee ɗoo no waawi bonnude, tawale hay Islaamu lanndotaako ɓe, yoɓintaa ɓe naa fere ma. Ashartu thani, sarti ɗimmo on, ahliyatul musta'ir, ko yimɓe luɓooɓe ɓen, littabarru'i, wonande dandinagol, lahu, e ko luɓetee kon. Bi an yasihhu, nde sellata, minhu, e makko, alqubulu, jaɓugol ngol. Ashartu thalisu, sarti tataɓo on, kawnu, ko laatagol, naf'ul ayn, nafoore toɗɗiinde nden, al mu'arat, e ko ɗum woni e huunde luɓeteende nden, mubahan, ta ko dagii ɗum, bi maana ko woni luɓorde huunde nden, o naftora nafa ko woni luɓorde kon hino dagii. Masalan, goɗɗo no luɓaade ma laɓi kin, o hirsa dammil. Hirsugol dammil, tawi ko ngil o jeyi, no dagii. Goɗɗo no luɓaade ma laɓi kin fii ko tufiroya goɗɗo. Ɗon nafoore kanko ko o heɓata kon e tufoygol goɗɗo, nden nafoore ɗon ko harmunde. Masalan, ko ɗum woni ko faandaa. Fala tubahu, dagotaako, i'aratu abdin muslimin, luɓugol jiyaaɗo julɗo, li kafirin, wonande keefeero. Wala sayyidin, wonaa waañoowo, nahwi, e ko nannditata e ɗum, li muhrimin, wonande ko harmi. Bi maanaa sellataa ka julɗo luɓa keefeero goɗɗum. Sellataa tawi keefeero on si hendike ɗum ɗon ko ko o naftorta ka keeferankaaku makko. On faami? Ko wano non kadi, sellataa ka luɓeten donsoojo waañoowo, tawa hiɗen anndi ken ko o waañoyta kon ko harmi. Kanko o fellay kula, o fellay gooki, o fellay mbabba laddeeji ɗin. Sellataa ka luɓen mo kural maa finkaare, ɓay hiɗen anndi o naftoroyay ko harmi. Li qawlihi ta'ala, sabu daalol Allah, "Wala ta'awanu, wota on wallindir, alal ismi wal udwani." Ashartu rabi'u, sarti nayaɓo on, kawnul ayn, ko laatagol huunde tigi tigi, al mu'aratu, luɓaande nden, mimma yumkinu, ko jeyaande e ko newotoo, al intifa bihi, naftorgol ɗum, ma'a baqa'ihi, wondude e heddagol mayre, tawata wonaa naftoroygol nde nde lanna ton. Hara ko heddo, ko naftorgol nde haa nde gayna, tawa hinde wonti ka nde woni, kama sabaqa, wano feƴƴiri non naane. Masalan, a luɓotaako goɗɗo unité. Parce que si goɗɗo jonniima téléphone ma on, a noddiri, unitéji ɗin haray ɗi heddaaki. Taway a ñaamii ɗi, anndi ɗon a luɓaaki ɗi, ko yaa toroɗi ma ñawloɗaa ɗi. Walil mu'iri, no woodani non oo ɗoo luɓiiɗo kan kadi istirja'il ariyati, ruttugol luɓal ngal o luɓii ngal, mata sha'a, leer kala nde o yiɗi, illa idha tarattaba, si wonaa waɗɗondira, ala dhalika, e dow ɗum, al idrara, lorrugol, bil musta'iri, luɓaaɗo on. Mi maana, si mi luɓike ma piihun kun, leer nde mi faalaa woo ko yo mi nattu kun, illa ko ina gootel tawa ko mi neeɓidata kun e ko luɓuɗaa lan kon lorray an luɓuɗo lan on. Kama law adina lahu, wano woniri masalan, si tawii o yaananii mo, o duŋinanike mo bi shughlihi, e okkipagol e muuɗum, bi shughlihi kan sabu soholilgol makko ngol, bi shay'in sabu goɗɗum, yatadarraru, tawa lorray non al musta'iri luɓaaɗo on. Ida istarja'at, si tawii woni o rutti al ariyatu luɓal ngal. Kama law a'arahu, wano woniri si o luwinii mo safinatun laana, masalan tun laakun, li hamli mata'ihi, fii yo ƴettu ɗum o ronda piiji makko ɗin o lumbina ka maayo. Falaysa lahu ruju'u, haray alanaa mo ruttugol ɗum ɗon, ma damat, ma dama laakun kun hikun woni fil bahri kun ka nder baharu. Miranji oya ɗin gaynaali lumboyde. Ma o lumbinoyi kono o gaynaali artirde, o waawataa jonnutude oya e laana kan ka nder ndiyam. Wa kama law a'arahu, ma wano woniri si tawi woni o luɓii mo ha'itan jimbal, ko ɗum woni miiru, woɓɓe wi'a maadi, liyada alayhi, fii yo waɗu ɗon atrafa khashbihi, e pecce madiriyeeje makko ɗen. Falaysa lahu ruju'u, haray o maraa droit nattugol ɗum fil ha'iti ka nder miiru ton, ka nder jimbal ton, ma dama alayhi, ma dama hino e hoore muɗum atraful khashbi, sera pecce ɗen. Ko faandaa sera pecce ɗen, alegoy ko madiriyeeje ɗen. Wa yajibu, no waɗɗii alal musta'ir, e dow luɓaaɗo on, al muhafazata, reenugol moƴƴa, alal ariyati, e dow luɓal ngal o luɓi ngal, ashadda, ko ɓuri tiiɗude, mimma yuhafazu, ko o reenota kon, ala mali, e dow jawdi makko ndin. Si goɗɗo luɓiima goɗɗum, hino waɗɗi ma aynugol ɗum, watta yiili e ɗum, ta ɗum yeebo, ɓuri no aynirta non jawdi ma ndin, ya akhi. Liyaruddaha, fii yo ruttu ndin, ngal luɓal o jonnita jom maggal, salimatan, hara ko hisungal, ila sahibiha, faade e jom maggal. Ɗon haray o jokki enɗan kanko kadi, ko wano non kadi janngo so o yiltike o luɓike, oya luɓay mo. Kono so o yeebi, janngo so o yehi oya luɓataa, si goɗɗo goo mo yeebataa yehi luɓike, oya annditay ɓaa oya o luɓuno mo nden ñannde lutti, o saloo luɓude hay oo ɗoo kadi. Li qawlihi ta'ala, sabu daalol Allah, inna Allaha, Allah dey, ya'murukum, o yamiri on, an tu'addul amanati ila ahliha. Jooni non, fa dallatil aya, oo ɗoo aya hino tindini, ala wujubi, e dow waɗɗagol, raddul amanati, jonnutugol kala hoolaaje ɗen. Wa minha, no jeyaa e hoolaaje ɗen, al ariyatu, luɓal. Ka mi ƴetta e jawdi an ndin mi luɓa ma hara mi hoolaaki ma. Allahumma la. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, alal yadi, no fawi junngo ngon de, ma akhadat, ko ngo ƴetti kon, ko ngo luɓi kon, hino fawi ngo aynugol ɗum e ƴettugol garanti ɗum, hatta tu'addihi, haa ngo rutta ɗum ngo jonnita. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, addul amanati, amana, tottugol hoolaare nden, ɓe maaki, addil amana, tottu hoolaare nden, ila man i'tamanaka, faade e on hooliiɗo ma. Fa dallat, no tindini, haadihi nusus, ɗee ɗoo daƴƴe, ala wujubi, e dow waɗɗagol, al muhafazata, reenagol, ala ma yu'manu, e dow ko on tigi hoolaa kon, alayhi, e dow ko hoolaa kon, alayhi, e dow muɗum, al insanu, neɗɗo o, wa ala wujubi, e dow waɗɗagol, e raddihi, ruttugol kon ko o hoolaa, ila sahibihi, faade e jom muɗum, saliman, hara ko hisuɗum. Wa tadkhulu, hino naata, fi hadha al umum, e nder ngal huuɓital ɗoo fop muɗum hino naata ɗon al umumul ariya, luɓe huuɓutuɗe ɗen, hedditiiɗe ɗen fof no naata ɗon. Li anna al musta'ir, sabu non no luɓaaɗo on, mu'tamanun, ko ɗum woni ko hoolaaɗo alayha e hoore ko luɓaa kon, wa matlubatun, ko ɗaɓɓiraaɗo non minhu immorde e tottugol hoolaare nden, wa huwa kanko, innama abiha lahu, anndu ko daginiranaa mo al intifa'u biha, naftorgol ɗum, fi hududin, ko e nder keeri, ma jara kon ko dogi bihi e muɗum al irfu, ganndal ngal. Fala yajuzu lahu, dagantaako mo, an yasrifa, nde o feƴƴintinta, fi istimaliha, e nder gollitirgol ɗum, israfan, e feƴƴintingol, yu'addi, ko tawata ɗum ɗon waaway puusude, waaway naɓude, ila talafiha, faade halkagol muɗum, e bonugol muɗum, e perdugol muɗum. Wala an yasta'milaha, wonaa kadi nde o gollitirta luɓal ngal, fi ma la yasluhu, e nder kon ko tawata waawataa moƴƴude, isti'maluha, gollitirgol luɓal ngal fii e muɗum. Masalan, goɗɗo luɓiima ɗoo laɓi, sellataa ka ƴettaaki, asiraaki. Ɗen anndi ko kiri maa ɗum ayrude, ko ɗum ɗoo woni ko asata. Sa wi'i a asiray laɓi, ɗa anndi a helayki. Si goɗɗo luɓiima ɗoo wortowal, a wi'i a asiray ngal, ɗa anndi ɗum ko wa'iree, ɗa anndi ɗum ɗon kadi a bonnay ngal. Faamike ka? Li anna sahibaha, sabu no jon muɗum, jon jawdi luɓaandi ndin, lam ya'dan lahu, o yaanantaa mo o luɓi on bidhalika ɗum. O yaanantaa mo, ko ɗum woni yo ƴettu asiitiwal ñaamirngal ngal, o adiroya ngal kaaƴe. O yaanantaa mo, parce que ɗon ngal heddotaako, ngal bonay. Wa qad qala Allahu ta'ala, gomɗii Allah daali, "Hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan?" Est-ce que njoddi moƴƴiri no woodani so wonaa golluɗo golle moƴƴe? O'oye. Fa in ista'malaha, si tawii non o gollitiroyii luɓal ngal, fi ghayri ma ista'irat lahu, hara wonaa e fii nden huunde nde o luɓiraa fii muuɗum, fa talafat, huunde nde o luɓii nden boni, wajaba alayhi, haray waɗɗike mo de, damanuha, fawtagol ɗum yoɓa, haray ɗum waɗɗike mo. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu maaku Nelaaɗo, alal yadi, no fawi junngo ngon, ma akhadat, ko ngo ƴetti kon, hatta tu'addi, haa ngo totta ɗum. Rawahul khamsatu. Ko njo ɓen filli hadiis on, وصححه, sellini mo الحاكم. فدل, hino tindini, على وجوب, e dow waɗɗagol, رد, ruttugol, ما قبضه المرء, kala ko neɗɗo on tamiri junngo mun ngon, وهو ملك, e hara ɗun ko jeyaa ɗun e jeyal, لغيره, tanaa makko. Bi maanaa kala ko junngo ngon ƴetti, ko tawata ko e jeyal goɗɗo goo, wonaa kanko jeyi, kanko luɓa, haray waɗɗike mo nattugol ɗun. ولا يبرأ, o waawataa daɗude e nden huunde nde o luɓii ɗon, إلا بمصيره, si wonaa faade wontugol huunde nden, إلى مالكه, faade jeyɗo nde on. Ko onsay o waawata daɗude, o dandinoo. أو من يقوم مقامهما, haa nde hewta faade on mo no daroo place muuɗum. Ko ɗon o waawata, bi maanaa, daɗude. Kono ɗun daragol on mo no daroo place muuɗum, bi maanaa, haa huunde nden hewta joomum, maa haa nde hewta gasoowo jonnutunde joomum. وإن تلفت, si tawii wonii non boni, huunde nde o luɓii nden boni, في انتفاع بها, e nder naftorgol nde, بالمعروف, ko moƴƴi, e nder naftorgol nde e huunde dagiinde, e nder naftorgol nde huunde ko nde haanaa naftoreede kon. Masalan, sonnaajo luɓoo, sonnaajo laɓi ko fii ko herƴira haako. On anndi laɓi kingo ko herƴiree haako, taƴitiree teewu e basalle, ko ɗun ki waɗiraa masalan. O ƴettake himo herƴude haako kon, e nder ɗun laɓi kin bona ɗon. Anndi ko e huunde dagiinde, e huunde waɗiraande fii makki kadi ko e nder ɗun nde boni. Ɗon haray ko honno? Ɗon o shaykhuujo ɗoo wi'i, ولم يضمنها المستعير, wo haray ɗon e luɓiiɗo on waɗɗaaki mo yoɓugol. Bi maanaa wo haray ɗon o fawtaaki yoɓugol. لأن المعير, sabu non luɓiiɗo on, لأن المعير, sabu luɓuɗo on, luɓuɗo mo on, قد أذن له, o yaananno mo في هذا الاستعمال, e nder ngal gollal ɗon. Ko o luɓiri oya, ko fii yo herƴoy haako kon. O yehi herƴirigol haako kon, e laɓi kin bonii e nder muuɗum. Wo haray ɗon waɗɗaaki luɓiiɗo on yoɓugol, sabu ko fii ko o luɓiraa kon fii mun, ko e ɗun tigi o wonno gollitirde huunde nde o luɓii nden. Mi anndaa si ɗon faamude. وما ترتب, e wonii kadi e dow ko jokkondiri على المأذون, e dow yaananeede. Wo فهو غير مضمون, wo haray ɗun ɗoo wonaa ko fawtetee few, wonaa ko yoɓetee, bal ko yo joomum muñño. ولا يجوز, dagantaako, للمستعير, wonande luɓuɗo on, أن يعير العين, e ولا يجوز, dagataako, للمستعير, wonande luɓiiɗo on, أن يعير العين, nde o luɓata nden huunde ɗon tigi tigi, المعارة, nde o luɓi, لأن, e sabu non, من أبيح له, لأن, sabu non, من أبيح له, wonande on daginanɗo mo, شيء, goɗɗum. لم يجز له, dagantaako mo, أن يبيحه, nde o daginta ɗun ɗon huunde ko goɗɗo daginani mo, nde o ƴettata ɗun kadi o daginana ɗun, لغيره, tanaa hoore makko. ولأن في ذلك, e sabu kadi woni e nder ɗun, تعريضا لها, weeɓutugol huunde nden, للتلف, fii halkagol, fii bona. Bi maanaa wo, dagantaako luɓiiɗo on, nde kanko kadi o darotoo o luɓinira nden huunde nde o luɓi, لأن من أبيح له شيء. E sabu non wonande on mo, on daginanɗo mo goɗɗum nden huunde, haray ɗum ɗon haanata. هذا ɗoo non, وقد اختلف, gomɗii no luutondiri, العلماء, joomiraaɓe gannde ɓen, في ضمان المستعير, fii fawtagol luɓiiɗo on, للعارية, wonande luɓal ngal, إذا تلفت, si ngal bonii, في يده, ka junngo makko, في غير ما استعيرت له, hara wonaa e nder nden huunde nde o luɓiraa sabu muuɗum. فذهب, yaari, جماعة, jamaa ɗuuɗuɗo, إلى وجوب, faade waɗɗagol, ضمانها, fawtagol mo yo yoɓu, عليه, e dow muuɗum, سواء, no fota, تعدى, o jaggutu haa boni, أو لم يتعد, maa ka o jaggita haa boni, bonan hoore mum. لعموم قوله صلى الله عليه وسلم, sabu huɓutugol maaku Nelaaɗo ka ɓe maaki ɗon, على اليد, no fawii de junngo ngo, ما أخذت, kon ko ngo ƴetti, حتى تؤديه, haa ngo totta ɗum. وذلك, ɗum non, مثل, ko misal tun, exemple, ما لو ماتت الدابة, wano woniri si daabewa mban maayi, أو احترق الثوب, maa concol ngol sumi, أو سرقت العين المعارة, maa huunde tigi tigi nde on tigi luɓaande nde wujjaama. Hi, bonii junngo makko. Anndina e tewunde makko. وذهب, haray hino yehi, جماعة, jamaa, آخرون, woɓɓe goo, إلى عدم ضمانها, faade waasegol fawtagol ɗum ɗon, wo haray o luɓii ɗon fawtotaako ɗum. Idaa lam yata'adda, si tawii naa o tewiiɗo haa gootel e ɗii ɗoo waɗi. Wo li anna, sabu huunde nde o luɓi nden, laa tudamman, nde fawtetaake illa bit ta'addi, bi maana ƴettetaake garanti yoɓugol, illa bit ta'addi, alaa e so wanaa sabu jaggutugol e muuɗum welsindoo haa bona. Wa la'alla haadal qawlu, no gasa ngol konngol ɗoo, huwa raajihu, ko ngol ɗoo woni jiccungol ngol. Li annal musta'iira, sabu non no luɓii ɗon, qabadaha, o tamii ɗum, o jogitike ɗum, bi idni maalikiha, e duŋayee jeyɗo on, naa o wujjuɗo. Fa kaanat, laatike, amaanatu, hoolaare ɲande, indahu, e junngo makko, e ko waɗi haa o luɓa, kal wadi'a, wano kaliifu. Saa'i mi luɓii ma, mi hooli ma, wano woniri kadi si mi halfinii ma, mi hooli ma. Jooni non ɓay mi hooli ma bonii e nder mum, haray ko haani kon naa mi yoɓina. Ala anna, e dow ko woni, yajibu, no waɗɗii, alal musta'iiri, e dow luɓiiɗo on, toujours, al muhaafazatu, reenugol, alal aariyati, e dow ko luɓii kon, wal ihtimaam, e himmirgol moƴƴa, occupoo, biha, e muuɗum. Wal musaara'atu, e hittingol, ila raddiha, faade e ruttugol luɓal ngal, ila saahibiha, faade e jom maggal, ida intahat, si tawii wonii on tigi gasi, gaynii, si tawii wonii gasii muhimmatu, himme makko on, bi maana, haaju makko on gasii minha, immorde ko luɓi kon. Hara naa yo luɓa, o golla golle makko ɗe o gayna, o wallintina ɗon sifa ko yette baaɓe waɗata. Wa alla yatasahala, e nde o welsindotaako, bi sha'niha, e fiyaake muuɗum on, aw yu'arriduha, maa o weeɓita ɗum, littalafi, ka bonata. Yaha luɓoɗaa aseeti hunkun, an sonnaajo on e junngo sonnaajo kawtal ma, ara ɲaamira haa gayna, maa rottana hoɓɓe maa ɓen haa gayna, ƴetta aseeti hunkun, joɗɗinaa kun, masalan, ka laawol, ka paykoy koy rewata ɗon, ka paykoy koy fijata ɗon. Anndi ɗon a weeɓitii ɗum e halkaare. Li annaha, sabu non piihun luɓaakun kun, amaanatun, ko woni hoolaare, ko hoolaaɗo, indahu, e junngo makko kanko luɓaaɗo on. Wa li anna saahibaha, e kadi no jon luɓal luɓaangal ngal, ahsana ilayhi, on tigi moƴƴike e makko. Jooni non si o moƴƴike e ma, o luɓii ma, an na yaa bono e makko. Sabu na toujours, wa hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan. Est-ce que njoddi moƴƴiri, golle moƴƴe no haana yoɓeede si naa njoddi moƴƴiri? Est-ce que njoddi moƴƴiri no haani woodande si wonaa golle moƴƴe? Ɗii ɗoo fof ko allahumma la o e ko non. Donc haray musiɓɓe julɓe kala ko faamini, alhamdu wa shukrillah, kala ko faaminaaki meɗi, mi